Kha okathuiwui malung kharing, kashāng ningkachāng, kala khangatatei otli kakahaona yuihaida tui chi shāngthat haowa, kala atheila mamatheingasakmana. Mark kapi kasang 4 tuizā 19. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. 13 Sirarikhong Hathei Phanit mayonda kasā theiyur chiwui kasheng mashimān ngasak khavai kasat haira. MLA Joykishan wui farmhouse li khutlai ngapon kathui otshotli ngasunda police personnel mati kala civilian akhali tukhui haira. Leikhyang thor, aja The Tangkhul Express wui pao Ngarumphing Lungina pāmida lei, paobing meisaina nganā ngarumsa. 13 Sirarikhong Hathei Phanit mayon haira. Zingkum matiwui thili phanit chi tuikui. Ningkashi phukaphayā sāda khuikharābing ili khayākashina kachili shurda zimiksho khani thangwui vang Sirarikhongli mayonda lei. Phanit khamayon angarān angayeiwui vang IPEDA, Manipur Horticulture and Soil Conservation and Manipur Organic Mission, MOMA wui mangā eina NEC na sponsor sāmiya. Phanit haokaphok angarān angayei chili Veterinary and Animal Husbandry kala Transport wui Minister Khashim Vashumna masowo sāda vāzanga. Sirarikhong Hatheiwui ngakhaikhang kahai qualities chi mi chungmeidana machutkhui mamānda lei kaji hāngda, kasā thei ayur chiwui kasheng chi mashimān ngasak khavai Minister Khashim Vashumna kasat sanga. Luisakli achālakha awo ayiwui atam eina shurkharā kaphā awor chi shurkhavai kasat sangda, urea kathā artificial chemical har masingkhavai Minister Khashim Vashumna kasat haira. Kala Hathei Phanit haokaphok hi shanao sanna thānda sāphoka kaji Minister Vashumna theikakhui hānga. Sirarikhong Hathei promote kasā kala production li shanao sanna khamataiya ot ngarut kakhuili machut khavai kala katom khavai Minister Khashimna kasat sanga. Phanit chili local self-help group chikona sharuk khuida Hathei khamathāda kachithei stall Minister Khashim Vashum eina DC Khengu Zuringlana tharkat kāmiya. Ajakum Sirarikhong Hathei heiun kg 90 kāda khuihaira, kala kasā thei chi mahekrang kajila leifuiya da hānga. Ukhrulwui Deputy Commissioner Khengu Zuringlana kasat kasangli, Sirarikhongli Hathei kaphor chi ramli sokhami akhalākna kaji hānga. DC china sākazi har mashichin khavai kasat sangda urea kathā har shichin kahai tharan kashenga Hathei chi shimānhaipaishina kajiwui ningkakharik phongshoka. Phanit chili NABARD wui GM and Office in Charge Partha Mandal, MIDH wui Jungang Bamei kala Department of Horticulture and Soil Conservation wui Yeiti Khupsurel Koirang athumla vāzanga. Sirarikhongwui Hathei chi 2021 kum Geographical Indication tag samphanga. Machut khami chi rida Hathei chili Manipur da aming zat kasā chi ara Sirarikhong Hathei da mashungkhui haira da hānga. Sirarikhong Hathei Phanit hina ramnaobingwui lansin rinli katom khami eina ngasoda apam chiwui eina kashok ngakhaikhang kahai kasā theiyur machut khamiwui maikhayā amaha akha ngasāya. Phanit chi aja kupsangra angarān angayei semkahaili yangakha kupkasang kazipli MLA Ram Muivahna masowo sāda zangra. MLA Joykishan wui farmhouse li khutlai ngapon kathui otshotli ngasunda police personnel mati kala civilian akhali Manipur Police na tukhui haira. Manipur Police Control Room wui chānpao athishurda tukhui kahai mati chi Meisnam Krishnadas, zingkum 57, Maibam Sanjit Singh, zingkum 34, Longjam Jayanta Singh, zingkum 52, kala Oinam Pandi Singh, zingkum 30, athum police personnel serna. Kala tukhui kahai civilian Mainam Bomja zangda ashi phangāli 10 thang police custody mihaira. Achahon shokthang zingbung chishat chikali farmhouse chili station kasā VTF personnel wui khutlai ngapon thuihaowa. Farmhouse chi Leikinthabi Sekmai Police Station wui azing Imphal West District li khaleina. Khutlai khangathan mibingna VTF personnel chiwui eina rifles kathum, live ammunition round 80 kazang magazine mati ngapon thuikahaina ji. Otshot chiwui vang Yaothang Police na operation khavāli Sekta Awang Leikai, Imphal East wui eina khutlai ayur ngatateida samphanga ji. Farmhouse wui otshot chi makup makaida phāshok khavai kala tukhui kahai mibing china kathāda ngachon mamei khala phāshok khavai sādalei. Shanaobing ot kasā pamli safe sākhavai Union Minister of Women's and Child Development na SheBooks portal shomihaira. SheBooks portal chi centralized platform sāda otpamli shanaosanwui tungli sexual harassment kashok complaint register sākhavai kala monitor sākhavai semkhamina ji. Portal chi aya New Delhi li launch sāmiya. Minister of State for Women's and Child Development Savitri Thakur kala Secretary for Women and Child Development Anil Malik la ministry wui officials kateila launch kasā kazip chili vāzanga. SheBooks portal chi sarkar sector kala private sector wui vangla zangda khalei internal committee eina local committees na apam akhali yangsang kapai centralized repository platform ngasāra. SheBooks portal chili complaint thāsangpai kala complaint thāsang kahaiwui status yangpaira. Kala chili yangsangmi khavai designated nodal officer leida complaint kharara chi atam chālāk eina monitor sāmira da hānga. NEP 2020 wui ningrinli kashur khamataiya pheikar khuida India wui University of Southampton, UK wui campus shokhavai letter of intent mihaira. Chi khami ngarān angayeili Union Minister for External Affairs Dr. S Jaishankar la vāzanga. National Education Policy, NEP 2020 wui athishurda katam kashili internationalization khuirā khavai Ministry of Education na letter of intent chi UK wui University of Southampton li mihaira. University of Southampton hi okathuiwui higher education institution mathāmeithui kaji top 100 li zanga. Kala chiwui campus khuikharā eina India wui educational landscape li mathākasang la katamnaobingli global exposure samphangngasakra da hānga. UGC regulation azingli Indian campus semkhavai letter of intent khami hi University of Southampton na khare ngasāya. Chiwui ngarān angayei aya New Delhi li khuikāda Union Minister for External Affairs Dr. S Jaishankar kala Sanjay Murthy, Secretary, Department of Higher Education, Ministry of Education, Vikram Misri, Foreign Secretary, Ministry of External Affairs, Christina Scott, Deputy High Commissioner, UK in India, Andrew Atherton, Vice President, Internal University of Southampton, M Jagadesh Kumar, Chairman UGC, kala ambassador bing, academicians bing, industry officials bing vāzanga. Dr. S Jaishankar na kahāng, pheikar hina ngalei hiwui educational standards global level kashung khavai kasā chitheiya. Manipur na National Sports Day mayonda ngareo ngahānluiramli kazatbingli Chief Minister N Biren Singh na masot kala kakatom salām mihaira. Social media platform X li CM Biren na kapishokta, sports na discipline leikhangasak mang maningla yarui khokkha kasāli ngachonna da hānga. Ithumwui ngachaili sports talent leida khaleili yokkhui khavai tuilep khuisa da CM china kasatsanga. National Sports Day salām khami eina ngasoda Biren Singh na Paris Paralympic 2024 wui Indian team lila kakatom phongshok. Indian team li mahaimeiranu da hāngkachiphun eina ngasoda athumna khalei chili maikhayā khuiungmira kaji shitkasang phongshok. Chief Minister na local athletes binglila kakatom chitheida kanchuithei ngareo theilāk kahai Elangbam Panthoi Chanu wui maramli hāngsanga. Chanu na Metro United WFC kala Indian Women's Football Team wui goalkeeper sāda ali CM na mayākhangai masot miya. National Sports Day hi kum kachida Phei tarik 29 thang hockey legend Major Dhyan Chand li khayā kashiwui mingli mayona. Mashun ningkhānwui vang ngararkhami, mingaolāk kahai Haipou Jadonangwui 93 death anniversary aya Manipur apam ngatateidali mayon ngarok haira. Chiwui khamataiya angarān angayei Haipou Jadonang Park, Keishampat, Imphalli khuikahaiya. Kazip chi Haipou Jadonang Park and Development Committee na Assam, Manipur, Nagaland, Zeliangrong Union wui azingli makhokmida mawon sākahai yarui kathāna chili khayākashi phongshok. Tamenglong District Headquarters lila Haipou Jadonang Park li angarān angayei khuikāda Jadonangwui miman semkahai Water Resource Minister Awangbow Newmaina lanmiya. Nungba MLA Tinganglung Gangmei kala Tamenglong MLA Janghemlung Panmeila kazip chili vāzanga. Chief Minister N Biren Singh nala Haipou Jadonangwui 93rd death anniversary li khayākashi phongshok. Jadonangna mashunwui vang kala self determination wui vang ngararmi kahai china community wui alungli pangshap la ngasung kashap leida khalei phaningung ngasaka kaji hāngda, Jadonangna kakatom principle chili shurkhavai CM na kasatsanga. Yaruili kachishat Ayush Counselling Notification wui advertisement leidalei. BAMS and BHMS Ayush courses ngatateidali merit basis eina government nominee sāda kapangkhui khavai application ngahotdalei. Hāngda khalei hi academic session 2024 to 25 wui vangna. National Eligibility Entrance Test NEET UG 2024 wui eligible qualified candidates ningkasangbingna thāsangpaira. Counselling form chi Directorate of Ayush, Lamphelpat li office hour li khuipaira. Forms chi website www.stateayushsocietymanipur.mn.government.in wui einala download sālaga legal size paper li print sākhuipaira. Counselling forms chi online wuila offline physical form la September P kachāng tarik 9 wui eina thuida P tarik 17 eina tangda mishokra. Counselling forms mikasang atam P September tarik 10 eina thuida P tarik 18 eina tangda shomira. Admit cards mikashok atam September P tarik 20 eina thuida 24 eina tangra. Counselling na P September tarik 26 thang apam Counselling Office, Chamber of Director Ayush, Directorate of Ayush, Lamphelpat li ngathor pung 11 hortsak haophokra. Kala chi offline eina online khaniniwui sāra ji. Nomination papers 26 September thang mira. Application form eina counselling fees UR or OBC wui lupā 2000 kala ST or SC wui lupā 1500 khuira. Candidates nominate kasā chi seat khalei athishurda khuira. Counselling khare hili mathākasangbingna naodawui rākhara counselling chili mazangpaimara. Maram hi kupmeithei khavai Doctor Pamlei Khayi, DD Ayush li 9612700382 maningakha RK Jaya, HMISM 7005479238 li contact sāpaira. Chānpao hi Doctor Akoijam Lokendro Singh, Director Ayush, Government of Manipur na mikashokna. Latluida ajawui khamataiya paobing. 13rd Sirarikhong Hathei Phanit mayonda Kasā Thei Yur chiwui kasheng mashimān ngasak khavai kasat haira. MLA Joykishan wui farmhouse li khutlai ngapon kathui otshot li ngasunda police personnel mati kala civilian akhali tukhui haira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāseranu.